Kalau nggak ada bahan omongan, nggak usah ngomong. Pakai bahasa kolbu ya? Bahasa Thailand aja. Oh, saya bisa bahasa Thailand. Kamu tau nggak artinya ผมรักคุณ? Artinya aku cinta padamu. Yeah. Kalau คุณสวยมาก artinya kamu cantik sekali. Yeah. Kalau Kak, apaan sih? Kok kita lewat jalan ini lagi sih, Kak? Emang kakak nggak ingat kalau di sini kan ada ular besar, Kak? Ya mau lewat mana lagi? Mau lewat tol kan kata lu macet. Udah demi 10 juta seminggu. Kalau dapat duit 10 juta seminggu kan ketemu ular juga kita bagi dua aja. Tapi kan habis itu kita ketemu laba-laba besar. Terus aku nyangsang. Masa hari ini aku nyangsang lagi? Mau kenalan laba-labanya ame lo. Lu kan lucu, ya kan? Gimana? Lah kalau aku dimakan sama laba-laba? Ya, ayo tinggal. Ah, kalau aku jahat. Ah, udah. Daripada lu ketemu lagi, lu mau tinggal di sini apa mau ikut gue? Ikut kakak aja. Ah, bagus. Gue tumis lu. Di mana ya Putri Rainun? Wah, Biasa aja. kok nggak kaget? Putri Rainun mana? Aku di sini. Hah? Jenglot! Pas dikagetin kagak kaget, pas ngeliat muka saya teriak. Seserem itu kamu ke aku. Gak serem, cuma gemes aja. Minta dicocol pakai sambal petis. Ih, saya muda kalau muji saya deh ah. Bikin aku gimana gitu. Orang nyelak kagak muji. Tapi celaan Raja Muda jadi pujian buat aku. Ah, udah. Daripada nanti Raja Muda malah jatuh hati sama aku kan bahaya ya. Mendingan aku mau sampein amanat yang dititipin sama Tuan Putri. Ah, Meo, kasih titipannya. Oke. Ini Raja, Apaan ini? itu tanda mata dari Putri Rainun. Soalnya Putri Rainun tidak bisa datang ke sini karena dia takut keluar istana. Jadinya Putri Rainun nitipin bunga itu ke kita deh. Jadi Putri Rainun tidak bisa melepaskan kepergianku untuk merantau. Anakku, dandan yang cantik ya. Karena sebentar lagi, pangeran dari kerajaan sebelah utara akan datang menemuimu. Aku berdandan bukan karena pangeran biji kayu, Bunda. Keseharianku kan memang seperti ini. Tapi kamu harus cari teman yang lain. Jangan hanya Raja Muda itu saja. Oh iya, Coco sama Meo mana? Mereka sedang pulang dulu untuk mengambil bajunya di rumah. Loh, kok nggak izin Bunda dulu? Oh, mungkin lupa. Maklumlah dayang baru masih belum tahu aturan. Mohon maaf Ratu, Pangeran Biji Ijo sudah datang. Biji kayu. Iya maaf Ratu. Kamu siap-siap ya, Bunda mau temui dia dulu. Apaan sih? Emang air mata gue mata air? Orang lagi bercanda disedihin. Orang lagi sedih dibecandain. Kalau ngomong suka dibalik bolak. Bolak-balik. Itu maksudnya, Tuan. Ya Tuhan, izinkan aku untuk bertemu Putri Rainun. Apaan tuh? Kok terbang? Gede banget. Kok dia kemarin? Gede banget. Kabur, kabur. Kabur. Ajak geng lo. Ah, nggak takut. Ini burungnya denger deh, dia muter balik tuh. Balik lagi. Iya balik lagi tuh. Maju. Gue sih yang maju. Ih, kekasian banget sih sama adanya. Ini maaf. Dapat gini, aman. Emang biasanya kalau orang badannya gede nggak punya nyali. Beraninya kalau pergi doang lo. Tahu. Nih ada pisang hasil dari kebun kerajaan saya. Sama ongol-ongolnya. Itu ongol-ongol buatan ibu saya. Wah, luar biasa ya. Ibunya masih menyempatkan untuk memasak. Biar Ratu mah ibu saya masih sempet bebenah, kadang-kadang nyuci baju pakai penggilesan. Dayang, kamu ajak Pangeran Biji Kayo menemui Putri Rainun agar mereka bisa jalan-jalan keliling istana. Baik Bunda Ratu. Ayo mari Pangeran. Wow, taman istananya bagus banget. Ada jembatan, ada bunga teratai. Ada batu, ada daun, ada rumput, sebutin aja semuanya. Kalau nggak ada bahan omongan, nggak usah ngomong. Pakai bahasa kolbu ya? Bahasa Thailand aja. Oh, saya bisa bahasa Thailand. Kamu tau nggak artinya pom rakun? Artinya aku cinta padamu. Yeah. Kalau kun suaima artinya kamu cantik sekali. Yeah. Kalau pom chop kun artinya aku suka padamu. Yeah. Nggak ada yang lucu. Ngapain ketawa? Aku juga bisa bahasa Thailand. Kunaram kancringcing. Ah, artinya apa tuh? Artinya kamu nyebelin. Yang sabar ya, Pangeran Biji Sawo. Biji kayu, bukan biji sawo. Maaf Pangeran, Putri Rainun sekarang sedang galau karena sahabat dekatnya, Raja Mudo, sedang merantau. Wow, berarti ini kesempatanku untuk mendekati Putri Rainun. Nah, itu dia. Semoga Pangeran Biji Kayu. Biji kayu, bukan biji kayu. Pakai O, bukan pakai U. Maaf. Ayo Putri, makan dulu. Ah. Iya. Pahit. Hah? Pahit? Kan makan nasi. Maaf. Ah, aku cobain dulu ya Putri. Enak nih. Nggak ada pahit-pahitnya. Kak Coco mah lapar. Lah emang enak, bukannya pahit. Lidah saya yang pahit. Lidahnya pahit? Berarti kalau lidahnya pahit, demamnya makin tinggi nih. Kita panggil tabib istana ya Putri. Tidak usah, kalian hibur saja aku. Kalian bernyanyi atau menarilah. Ayo Kak, nyanyi, nyanyi. Okay. Para hadirin, Rin. Kita tampilnya Coco. Oke, Coco bakal nyanyi. Cinta ini kadang-kadang tak ada logika. Kayak ingin dapat memiliki. Ha, padamu hanya untuk sesaat. Ayahanda, Bunda benar-benar kasihan melihat keadaan Putri Rainun. Apakah aku terlalu keras dengannya, sehingga membuat dia begitu merana? Bunda rasa dia terlalu memikirkan sahabatnya Raju Mudo. Kata Dayang Sumi, Putri Rainun sedang merindukan sahabatnya yang sedang merantau itu. Untuk apa dia memikirkan sahabatnya yang bapaknya telah merebut sebagian wilayah kita? Lebih baik putri kita tidak punya teman selamanya daripada harus berteman dengan dia. Ayahanda rela melihat anak kita sakit daripada merelakan persahabatan mereka. Sakit badan ada obatnya, tapi kalau sakit hati nggak ada obatnya. Ingat kata Meggy Z, daripada sakit hati lebih baik sakit gigi ini. Biarlah mengapa rela aku dengarkan. Tuan Putri, minum dulu.